IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Tisalon at itibay sa tao ket importante ken daytoy ket maibilang akasmay sa akinabaknang gapo iti daytoy ket ginundawayan ti Philippine Pharmacists Association iti nangisayangkat iti Medical and Dental Mission kadagiti iti barangay iti nagsurot Burgos, Ilocos Norte. Malaksid iti dayta ket naadapoy dagiti kakadwadang abogado tapno irikasta ket mangipaimet iti legal consultation para kadagiti residente. Kabayatan na napalaos-laon na iti panagyaman ni Ms. Mona Lisa Singson nga isu iti nangyo na iti daytoy a medical, dental ken legal consultation outreach program. May naig iti daytoy ket nagyaman met dagiti opisyal ken barangay iti nagsurot Burgos ket mangamnamada nga dadan tumanen iti kastoy aganwatda. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.